Bakat itu tidak menentukan kesuksesanmu, padahal bakat itu gift terindah dari Tuhan. Perjalanan hidup tidak seindah yang dibayangkan. Ada kalanya mulus, ada kalanya berada di lembah kehidupan. Berada dalam keadaan yang sulit adalah momen yang membuat dirimu semakin bertumbuh. Tinggal bagaimana kamu menyikapinya. Kegagalan berulang kali adalah penanda jalan menuju keberhasilan. Mau belajar, bersikap positif, antusias, dan komitmen. Every day, it's all about your choice. Become a winner or kalah sebelum mencoba.